Yeye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanchomo rigararia Wensoko TV, karibu sana naenda sensemega ya kabire mesane ya mayakuru Wensoko chinsa isato nensema ya kabire nkwane abene turachi kumurikira hali yaringi tobora ibage siasa na nemone kirenga kyabasai asogweso ya asobora wega hinki babwate nabo ya agenda yabo nererie na ryo ribori rinene na hayo nyokobwate ibori nderionsi gochase abasai abega nabo gatia basai bande bari gatia goso ase siasa bose comment oboseme nabo gosangana into namba ito esimi no irega gwa se screen yago nabo gase mitando ito Facebook na YouTube tuasore live buna Ensoko TV nchenkuru kwa Clinton Ndigi no torene timu ingi magega toko konya na kurwa se studio ya kabere kurende nganchira senga nchone ntunde ntangani tubwata abageni baita se studio na bago gosogeria bakomanya marieta na sensemo bakurwa tutarasoa ase ensemo yenkwana yeito tochaka soko bokokwane okobega ali ensemeria nabokomukwania umugusi no mwancho murigeria tumanya marieta gasokurwa nabo tutarasoa ase enkwana ito butukobara biamono Morale Clinton njasa marieta nkoroku Geoffrey Moruri nkorwa Kisii County Kitutu Chache South Constituency Nyatieko Ward ya jeno mromo ke naso ete siasa lakini talinga ambao nachagete I think from the last election una chierte kima montains ko sano my Facebook account ya ligereli nkala nachagete go I'm really going for this seat ya Nyatieko Ward as a young MCA and ni mai tegene kiane mapema mambi sana nkale wachagete kwa board bose kwa renge active na lenga active actually taringe na board na chagete rende maite kero bwate kerengele wiko chake mapema tali okuboka lero mambi otewe ngabono otagetoka boro changa abantu betagete yeah ikona yani inde different from other youth bali ba chite because ya change baro nyanga change baba ile that opportunity yeah karibu sana nimetengo sangatora mange kurwa se award yago ya Nyatieko tikatocha sense megana na poko mukwandi mugusi Diamono Morale asa Marieta Bernard Omanda Mosai kuru Nyakwe Ward eyere me ya Kitutu Chache South Kisii County oyo mubaba saye balia batenenire batetu koleta ama onchoreria ase ward yitu ya Nyakwe wanda ile libageri kwirana lingambe yamono asoko twalika ni studio tonyale gukwana mangana biratatu totebe asensemo yaga mbono wasoire siasa se kare wachagete una Geoffrey okay just siasa na wele miaka kula around 2014 to akorega sinabara ibake abando bara office abande bakolre bachire batibana so officially ncho manyane kuri gikorogo enare round ya netangani tiatuchakire gabo hasore kero togo kuboria liboriga litangani okwane kyanga mongso nga yorwete bose ningi kyagere to kerwo gatabono tikansoe mbori kerogeke beyabona asiri bori elio omongso oyo bona nakweresire ndiro muntu ngandi tusiasa kurukale to akorega sinabara tofauti nono murai bono ro ase wodi toboniga nto akorete na regasi to mubwati city lakini bone gento kyaga to mongso oyo ebintu mbirato tebete abana tuguchikokorera abana inchi usiko korere wodi hitu ebi atara koreki atara kora so bono buna ancho musai na etokezeire tagetoko sohororo toreke bisha makosa ali make makakorteki arrokanire yes na boko kwana ekama bose bibere bose bitatu yiga biri wataire nga nabatete ngo korari mbira koreka na busobora iburi bororo mbwariete ira ire yo korengana nayo uroche ngatera ikira buna bono ntumayete chigasi ana nomono chumo MCA negasi ntangani no ku represent omwana inchi ekegana na rumu murayo lensepi asabara ibonsi bali to bwate 6 bari recognized in the constitution na role lensepi ugwikera abana inchi so eroli ntangani no go take representation as a county assembly atebanga abana inchi bane bategeto 1 2 3 ya kabere ase ugo participate mono ase budget mente budget na almost everything so ekero go participate actively kona rolenga abantu babo kona barabale
ekibabonete okoreki konyora of which he has failed. Yeah. Tiatocha sore Geoffrey na turanyore enkwana yago kero gutomanya gwatebira enkari gwachagite siasiga back 2022 gaye kirete bono gatebanga na beire ngotene nikero geke bosengo esoya sobor yobe gabono actively. Okay. Pia manu mararia nambe yemo ebintu mbire binge ntubuna abasae tokotema kurigeria se the community as tokoru twateba na kitorakore muntu umia kero bwate kerengerie kiego cha abantu baino kuikorora amagane ari abantu bamino bwate igo bone gento kiankunete mono ngateba kuikanteme kurigie kero gekegere nenkonya abantu baito na mbeyemo omaitega buno yateba egasi umwe msieno ko represent abantu bali bamochorete bono from the previous ekero yo asoete dende tuka asoete andamsinga kwa busare bono ekero na chikorigereri rende nkaranga eni dinero ororo tutete umurai uku understanding ki abantu batagete na mbeyemo abantu baino gwiko baikange to batebanga ngokorore gasi abantu bandu tari ko bakorere gasi kuiko kore because abantu bonsi bakarete ngikeke bagochorete igo kuiko teme kurigereri nche bono buno umuro makenga tebangisa kwa guri bageri indoche enjira abangi na abange bakoiterana ne mechando gari chipasari nchirigo icon time bintu bunebi biriko ikera bangina in time obo abachandikete biboli abange bachandikete neba even the chipara chirito gwetera na mario nyagitari tari gotoka ine gasi umwe musie ntangani ekerete tumutomete gochie county anyare ko baga kwa ndikiki ka ukwana lio giriri elinde binte binare ochero umwana incho yora se ground igona kigensu kumete because my tend to young people bwango tori ngorra tori gente kiasare kire wate anga tori konyara koremereri no manyete abantu abakendu tori konyara koremereri kuikatuteme tuminyoke elinde toikere tokonya abantu baito igeki na kiekerenge kenena kinkaranga unando mokega na ndengisa konyara libageri ninyare kominyoka bwango minyoke ndi present abantu baito buya na kerikere kyao babwente konyora panyore ebintu byao birimo barenge to gochase ewodi eto nyatieko tutegereta sore taracha Bernard ekerenga kiago watebira kwa ngusetu ase kwarigereiria aria kwa ringa tarikira no gwento soro ikirana andake sofa mbare bago approach ri maybe toteba basaye bamino ose andake mbaro batebirenga obore bwegambore ikirana gento gete twa koiro koboka tenena kora 1 2 3 bosase boniga ase agenda ya gerio origete guchikirania na ase kwarorira ayo monyene ebwente kokorekana. Okay. Abasa bange ngpamere ba kwana mona inje. Andake to kumera na jikanisa andake to kumera na function na matanga. Ngotema bari bokwana. Maite nambe ya ngocha tore twari gento gekorokunga youth empowerment. Ase county ase ward yane youth empowerment ya kole tuna ya moyo kandoje. Ei arenge nga abasaya bacho ari tubakeigo bakairu driving school. Nando izo ko driving school yebe iretu kurubakora ondete yonya gukora gento kieki. Onyakonyo wali gasi iko eni dinero ora abantu baito buneyi bono abase bagwente konyora no empowerment maita abasa bange ase ward onyore mbali empowerment na kyo koyunga mosayegete obusali bwatokire iko nkarre ni dinero ora buna konya ko engage with these people na buna konya ko engage na abantu bonse bakantebi amangana utagete ntu youth empowerment abangi namba tete chi empowerment inegasi erenke chibese nchiro konya chiko bekerukere ward chibese chinande njisaine ko koragendo kieki keroro mungaini go ikopange kerase chikoragendo kieki chisane igo yani negento nga omuntu oro mwango okotegerenki abantu batagete na hando ikera ekiagere bamutumete gari akoragendo kieki ategerere abaletera mangana alia abalengete gocha se ward yatocha se Bernard nera tumanye ese mirobiriri arara bwente gwikirene sofa timaiti bosaye gwa chorere manifesto yago gwa vekire priorities chiago andake buna ayo manyene no maite kyote gwikirani mbaro ba ko bodiri ba ko iroko bako bago tebiringa koranyora ribageriga tenena gaiga koreke neke andake tote baba saye ba mino na berabe abangina nkari abagaka bose byombe au asokure na iriswa lelio anana mono boniga abantu twagambire na barumba kebake because na nawatei I've just started lakini ntubata abasani abayiboli kuruka abato iroko bako igoro ya egento maybe kwatabiringa keyo chikokoru kose umuntu arachiko change mono twateba buna mangana yabasaye okay county government telikuwa ba MCA pesa nyingi anene mone gento muntu oyure mu MCA abone tokora egento tokurukanga
oversight eri ngokonyere ebintu bikira abananchi kwalri yes ase enseme yunga kyobekete emirobiri gocha kwane kinga bono ngokonyore kubwatania serikali ya county ne serikali because serikali county ne ngokonyore chibesa kubasa serikali na so that chibesa chiga orengete gochiko koro oversight gose gochia priority asa magendrago chikira na senchiringia mbwa mate kyorengete kopeka biya mona city swalelio amakosa ngorora abaraia bange bakora for example ekere gwachoriru either wachoriru no mbunge wachoriru no MCA. The best thing you can do no kubwatira na mukori gasi no uri ochorire unde governor guse president wetira abutwara obo amatobu ya nere nkonyora uri nk'abantu baho nkora bariki nkonyora bari ebintu batakire konyora so as far as mokora oversight also notakire utwara relationship ngia kati yago no muntu uri ekiruge kikia unabona for example asomo MCA ubona tutwara uhusiano ngia ne governor yago yes tukocha sore Geoffrey tura kwandriga sengenchokero mo muraye so kiriga amangana na mangago chapa abantu nko bari bono bamanye kerengeri kyago bari bono babatebe kerenga kyago ni kyo gutena ndake reception ngaki yabeire ase egati yabasaye bamino ose yamati yakurunkari nabananchi bari urengete kora challenges injiri checho mete mbaro ba maybe batenendira bange mbari twasangira na wega semesa yenkwana yabena ya Soko TV abange bagate bari kera batenete ritanganya abange batenete kanda muraba people abange bagate ya koraga nyore kimyaka gete challenges chabere orokero ukwanda reception yago yo chikuriyo uburayobo yeah actually challenges injiro because Taliban to bonsi baragwanje and Taliban to bonsi baranjira ne kerengeri yobwate lakini go depend abantu abana kikwaba kwanire nkiba gotegereire bayigure kyobwate rende nandi na bonsi bayigu no bwate kerengeri egia mbale bali batagati to otware gentekyo torochi lakini rende back from home asenkoru abayibuli bane mban supported 100% ikina gumetana kigentekene togocha the surrounding na barabo bakakora gento kieki bakatebo mroyo mbiare ndoche na bakorete bintu bire bito gaiga elinda akonya abana inchi baito bonsi igo bantali bonsi na basaya bande mbaro konyora bali maite na politics ya bire ngongu because bantumbata getebese eyu ya toletrere amatuka mange asesiasa because at the end of the day ebese yoko egu ando choro mura yoko bako ebese at the end of the day mura yoyo genta ujikorigine chibese richa ya tumire igege ndongo tema most of the time ndongo tema gukora basa baito civic education na abatebinga tito basa kurigereria ebese tochora bayi batabwenereti ikiagera bese ntogorigitole ebese egu siringi 200 boniga siringi 200 nayo konye myaka 5 gocha igombi yaturigereri mbaraiki barabwenere tebweneti ngati ntaringera simancho mwe musebweka ne abana ababunge ne abana no mugavana ne abana mu women rep abarabya bonse turigereri mbaraiki babwate karengereri kiago cha sabantu ndo banga mbalito ko iguchira ini echi chikobe kwasegete twaminyoka twabeka chiraini na in the real sense twanda twakachikoro batu etwebese ekina kingo tema gote yabasa yabaito naki abese limo kwaego onyo muntu kare kirogo ko irebese abese yukari no komete na abese yabo kwarire yabwende korosie para yabwende koleta mario gase wodi eto yabwende gokonya no na abanafunzi bagende school yeri ikalinga kelie chikura akero murayo lyo orojo bwate karangaliye kia otara tumia bese chiae elinda chikoli chibese chinde chinyingi ekina kiegenta kanne sana nkonya goteya basaya baito ngonya goteya bangina nkagari ngonya goteya bine bona bagaka tubwate sintu abake torigelinga ngitobwate torigelinga atingi twakoire tubwate sibuno go tubwate sibosaigo togoika gari ntutobwate machukumu manga basaya ebintu mbikaigo ntumo saro itoko to isaine ebintu byabana inchi bakarendo kieke banyorekere kyabo igo challenges inchiroro mbale bagota ibada no mokore toraisanira karatika nyarebe oyo na chagete kare lakini at the end of the day igendo ko bateina ki onde tayo chore tunga rasima begenteke nyasaye na bwate kerengere gya kero muntu igo onye nyasaye bwanjire rero mbegenteke ato nya agora entikeke tokonyara wonkani igenga kiyane konya yaikira na areye igo mukento moranga nchiro nyo to support na kusabire ayontegerere nkwane kingo kwana gokorrambi yakere koran support nyasaye na sentuence tokorubare yoborobia benade kwa nyore getango kende gionsia kurugwara ratinga gotene nore kirugeke
Yes, biya mana siri swaleli. Anenda mone challenge yero ko ni kasaba sae. Injira nero ko ranga basae bakaba minto. Bali kwa mini potential yo muntu. Yo musaye omabo. So far challenge anenda muna wani gere online. Abantu bakurutama ngana left right. Nyalebe na chagite ngakigete, nyalebe no moke, nyalebe tawati chibese. But pona na hote twara berisiasi turoche binde imbiribigan so challenge tangani nese yuguru sawa sawa minto challenge ya kabire una oyo minta dabira ebi doki ngoda bebala teshira sana for example what dinana ne no wana kuwa tangasiriga iko baro berente gocha kende ya toke irasigete but mbako understanding abasaya abana barumbono ba koriki mbono bakurigia maybe onde ne gasya kurigia onda ate akorere abana inchi gasi you see so challenge tanga nere na hote ya kabere ne ye chibesa ne gituchia from our fellow youths yeah kasoja sore Geoffrey na iringo babori mwensi asenge njomo mete siasa chensi ya Kenya buna chire it's best they are very expensive ngotango negane bitoki ngakiro belete kurwa sense me agomete na bawo siasa china bora so na ndo twaro munumu yarakini bakate wone ko begete ngiti mobuko na bebinto bira konge ngakiro belete kwane kenga you will maneuver through politics yechiga buna inwa basaye mo gochaka bo yeah thank you morally na maina aro chipese ne takete chipese because ne abatari ngambanto chikwa chipese to kwenda matanga bantu basireiri ukwane bosa nando ikaranso tatigeti no asiringi 200 bali ba tigara banyore kende to kurangari go mwanafunzi nara ifi ya bolire oendo ukwane bosa igo utamoeti no enkende no utamugorite no ne gitabu ya asiringi 500 igo kero monto no wepanga yasa na tusene jinjira awa ntobwate good friends ntobwate well wishers montoroche no bwate potential asegente giga most of the time nje ne abakero konyora mbote function ya senkonda no na matanga montanda ngiri no mwanafunzi ya risko I have so many friends ingo tebyo monto ero asinale nkonda gochiga iga na kioroche nkokora timpo atikende because taringanga astobwate ne abatogol yobora yoboiga nje egente kenengo ngoetoma sana kelike nkonyora na kieke kenkora ntikeke ngocha nashana abantu baito bali babwato kukani ande ngocha na abate abantu baito sana ntindi ko charo na bwana abate ngati ngo bande bese ngocha na ikegira na abatebi ntimbo ati bese na abaye egento gyoka na akore anya na cha matanga gaiga siringi 200 te kombora nkurwero ngoli elinda abantu abayiga banyoro marembe lakini ekura yagaye roro muntu rakero bwata mare birengerire bia igo friends yabayiga mbwate na boko nyoro muntu gotomira no siringi 200 wachira matanga because no tagete fe gokoira akabwa sogochi no tagete so many things yoma etebi otagete elinde go kwanda gali na haye o represent buya otigana ne getoro kiago gabo na abantu bakwara kweli muntu akora gende kiki ngweto mari igo na bere igo tokonya tema ni maito monguru tali ototiga gotobwate siari tina so far tina nyora challenge ninge ngatimbuka tigento ngo chikorwase konyora nda basani ya ubantomera naenda nanyora na koliro mukutano ensema yako Bernard anga kiwo kwa aseri swali elio yende na gore neli neki ndote dito ngai na bana nchinga ntoke bangite mwana ni chiba sindi to ngai kwa retere mechando but the fact is we chiba senjiro to ke rutu alenke no bona mangana posters unenjiro ko move from one point to another eyo ntwe bangite proper lakini ndote ngai na bantu ngango turiko basera ase bintu biri bitakire gune individual okuboli chikura we try our best not as a person provide ibintu bibyane bitakire na mangana aitu atayabune kure chirongoli no goli mpaka riyo taragoli kirugo kwanda barase tokwana matanga basa so the only difference here ode uchikobane linga ki around ye ko wara anda maybe we buli ba gukwane na kwakarulero ngori ose 200 usikori na 500 so today tongaine ngatu kabachi basi nyinge lakini gasi arondo ready tokore yes ase torasore bono keromo koriego sobora yoboga iruna basaye ande ngwate banga sesegi kuru nyinge na sabasaye bamino ase maybe manifesto yagonya kero busoni go guchikoya rosia
ekirenga kyo gokonya basaye bamino nkirikeke especially amangane gasiaro abiro muchando sana usemiro birikyo orengete gochikobeka se manifesto yabo sa sobora ibwa gonya nyasaye ka wancho chikonya rubora yoboiga ekirenga kyo basaye ko bakonya bagenderi ngaki asensa me basaye tita itimbe kuna politicians bande toba promise even yetayo buna bone ngente tanga nturachi obara basaye si program chire chigandra tabune chugo trina mangana computer mangana driving to make sure nga basahe bakuru region yetu na ba benefitri buna bona to kwate challenge wani go mugabana na enroll chi program icho ekeri cha chagete our MCA tali kuwake na governor so abasahe be kuri wodi yane mbanyoleti ibagerio so ibintu bine bitu chikurigeri namba ibere juma tutarikera na se chikura litu kuri waka chikura you also need to fundisha basahe bamintu to bate meaning no buya pugo tuare card yao na atanga akiranje lakini acha tuare card tukeri yao karaki akutumeka na nenjere to acha kuba support that is na waso ite kirugo gwetere byombe chigasi chino kwa mention chabere chinko you can't promise chigasi gwetere byombe ekere baso ire such chamas kwa ba push bana warakende maybe ku CDF kuri chiba county byombe chiro ngaf ne bwate byombe so nabo ku fight the byombe bia bi wodi yawo bia basaye bi benefit yes andake abasaye kuru ase ewodi anyakwe ba nyoranda ko murobiro nyenyasaye ka guchugwanja sense mu yago jofiri abasaye wanyatiko ya agenda yago ngakiuro bite guchikoba konya onye go konyoro bubuya so ekeroge kokuri biamono nambe yamo chigasi ne chingongo chiracho at the moment kasinchiyo ase country itobia chiranyare ko accommodate abasaye baito bonsi nakiki okora even when abasa bange bamyoka no ego chirasha because watagete gas igo number 1 inchegente kenen korra kira konye ekero a project ende yonsi achire county yago abantu bako ba the most beneficiary the surrounding people aboko nyora abantu abange bagocha contract agocha akurwasa akoru ocha nabantu bahe kwarorire kerachire nabantu bahe abasaba barega ige wodiga para benefit igende kenengo chuko focus kende yonsi kegocha se e wodi yani kuikante emesana uliogocha motebi ntobwata abantu baisene iga onye kogocha inchu give these people a chance iba kolega se ikoruga inabe gokonya number 1 abasa banje tego koraga siende yonsi no nje na kolete ga siende yonsi muchengo nero ngungo itano mpaka bon nero ngocha na akora sometimes ikonje tindi go chora gasi eki number 1 ngenya aleko bake gokonya number 2 ntotware youth empowerment ekero kwemba wa youth ntobwate no ne chikurende chitifed chire ase ewodi yetu abasa embale balioroche babwato kokani nga umusaho yainga gokora gento igasi yoko bokoiga ne mokonye gochumotuga iga nseko gocha develop my foundation yuko nyara ko bake gokonya abasaba na bokonyora ina 1 year tuhanyarire go empower na abasaya around 10 youths kero to empower 10 youths yaba ntorigera na ndega and the next year and konyori twakore gintu kieki empower another youth ba kuchikonyora baiten ni rebo ka okora chigasicho igeki na kikirege ntekene sana esengen jonto tingo to promising abasa ngange gasi kingo service imbaye gasi na beko ba kong sana onyore mu gwetana na abasa ikombia to batiye ke mane bona abatebirigo ebine bibinte binene sana biranyare ko bigo konya abasa baitu tutaracha sebena tigatora skatu kwandredi bodi diga inubona bona abasa muri getigo so asoborai bosemura yonde bwense uri getigo so asoborai oikoro kenga no retayari kora taras muy karansa se kerogo umanye ko ikirania ari maybe bwate ase oborai bori bora bono to damato kwandre wodi anyati ko tarachanya ko umushimiwa Amos bose aborai bori bora rone bono mujumbo uri ororo bono ni unabasaya andake mwabakonyire ase muroche nga bintu mbiragenda buya maybe asokori ke petition ase obisi bosa soko mo advice okomate kengera koreka na buya koraiga so that naria korokinga na ego kocha goso ase kerogo keri no ikirani tebanga igasi no go criticize but you not being part of the solution. Thank you. Most of the time ekerogo tema kwa approach na these leaders bali ni power
nkonyorore onye andake goko kare kobakwana bobe mpaka ogotegerera because omete monto to kwenda tebe nganyare betara akore kineke ando teme ko mu advice nkobera kongsana bange mbali gutaka because agoteba gari di choose ngwante abega na igabano ngyo tete bonte ikonkobera kongsana mbali konyara gotoa ibagari ogotegerera tobate what you want kera konya abasaye baitu iko bara ya bara se birogo bange mbatageti wa associate na competitor pao balinga ba uchikoliye kero geke na barabo because baro chenga ba go chikogotegerera anda ken konya arole ko ba ba go chikote abanga nje na mate yakora gento gete you know bantu bange mbali gotakai iko bani challenge ni ro roboniga moraita yo gotegerera rais okay totebe no mobungo mete for example I think a word yoyo ni neighbor ward ntobwate boundaries lakini ebintu mbiro konyora mantu mbali baro mpaka bagoteseka sana for example tutebe edaracha nere gari ekorukuria riogi ere almost ere angena a ward ya Nyatieko abaire nyakwena Nyatieko edaracha yuboni gabona to kwana bune mbire gotu okonyore guofa fro igoro na ande skuru abana ngokora bali into keke ngweta bali gapo iko bana kero gotema go advice ya bara ya bali biro bintu bunebyo okonyora muraito gokora into keke okogotegera in the real sense ekinege ndo kero chikaine kibwente go shughulikeru abantu baitu bakonyeke yeah asense me Bernard abara ibago ko kurase word yo koru kubaikira mure yes kuru word ya nanya ko to be specific omo MCM na mention ya buli tangani twakorega siamo nani simekere ngwaka ngobwatare lakini asabone shida ya barete kirito komeki follow up igore bintu biri akoreki a promiseti kwa bolinga twane go take in step I remember 2023 it was on August twabangane tabasaye basaye bakuru kyoge basaye bakuru kanunda kyombeta tukagenda bako ofisi yo mu MCA kumu question amangana abure tukwabira tutu akaikaransa agacha agatu attend akatebanga ibintu byonse mu aboriri ni chenkoreki nchemeke follow up later after like an year ikirito gochiko bwate manga yekire ibintu bitu amuboreti it didn't give us audience tatuati bagali okoreki diko tutegera so tuatemire kubwate ibintu ebyo talinga gose twachakira from nowhere yes tigato ske bosio bona sengencho ndoche okoba ye biro bitu bigana takomyoka ga kirito gitego chikokora tocha sore Geoffrey otomanya bona sengencho siasa chiga na chiro chongo takachire chiabe kubuya bagotebe gari utumeka na boraso gari embeto ikesa bana boraso gari ngia oike siasa chense ya Kenya keromo korigere kurorongora usiwe ka serikali nene mwirobe iliase baso ikiama bose obambori morochenga mbore like minded biamano iswali rigia sana because that is the key point kerogo so politics njabana nge kwanere njaboni ga team focus ti about ye chama number 1 nabogo twale chama lakini onyo wale chama yako yeri because ya abantu bali kabuni ko bali gento keke batali ko chiana no mwana inje number 1 isukorigeri buna bono usiya ito abara ya bange eba ibisete mega ya matianyi mbata itigo konya mwana inje number 1 eba ko tebanga onyo tuli ase matianyi ayeningo ayetuli ko kuna kende lakini ndete mbata biga naboko base matianyi otarakora kende onyo wale ko kokora gento keke ko gotomuka namba 2 egento kera kimanyete gusiya ito no Kisi county engima onde bwensi gochikobera nga ole 2 term oyugento nkiara nyore the good example ne mwara Nyamira county by election chitia betororo the good example no ekorwera gabo bali bonsi pipa arenge nga barabuntu 2 term onde tayo no yomo onyore chance iye kero gekyo igabantu baitu bagusi nande kinegende kia sana giko kineki abantu baito mbabwato mbuli poko tebana ki na intu tigatora temo mondo yo ito tokore gento kieki igaso benga to yo tuta munjeti nkoboro na ande tinta benga am supporting matiangi rende nche nabongo mwakere kura I myself on behalf of myself ekiagera is one from our region ande no monto bwate birengere biyago cha sense yitu because igasi akorire yoga nkomoere that platform yokateba kweli oyo no monto bwenerete kutwara chinguru echirinda konyo mwana inchi nche kinda ikenga kieyu
boni kati ntaite ko decide nteba nganda pandegete no ntaite kingo cha kwenda mboli umwananchi na kimoroje ngai mutagete mbere because they are my boss na barange gasi kwa konte bigenda go chigaiga uikamba iwere ba konte bigenda go chigaiga uikamba iwere tingo make decision inche bweka ntara consult abantu bane banyate ko word bantebi kenda go chigaiga aikiwata birenga ayibona ayo manyana na boko mwakire kura mwishimwe Fred Matiang'i asenga kino akuru asense mokurwa abana inchi bari okora neyo bena barabuko ko batebi nje na akirega iga na inu mo gwako. Yeah, that's my decision. Teko ba we ko batebi and I believe abana inchi baito bonse bagusi ponsi pi ekerengeri babwata boniga Fred Okengo Matiang'i. I don't thinking on the naro ra tebenga ngati bono Matiang'i ta konyara oiso korigereri no siasa chia gusiboniga echigo cha chia shift. For example, no ligeri no governor, the current governor of Rovisi ekera arenge ngana ta arenge go support the president wakanyolera no mo women rep ka komo ingiria kera lituko wakanyolera babo ababunge babo soro babo Jafet bakomoswana na kera lituko lakini korunga baso broad based government ituko ndiyo ora igubanta abakomo bakomoswana na diswali anendri na ki igokafa na kera so ete UDA kera so ete broad based abetomuya agachaka okore gasi bona abambaro chingati ama ebintu byasarekire oseriria arenge ODM atabukonya batara so broad based iga arenge okore ebintu bitabwanire tibono buna so broad based akore gasingia igo tikatobe just be yourself tikakoko kore gento ngokoba ngoko borosega yegento meta para yabange boni gabale birogo ebare abanje baroche ngaki ngo so ikati nkurwa isengenje gento nkera nkonyora mbate dikorengari mwana incho yore ground ngento kia ko benefit kurwa serikali toroje ikina kigente ekenne sana kia to kubolire buna ntu ase kisika kubuna chinkwana chago andake watanga sirimo simamo benadi ai kwanyore kiama bose kwanyoro bamaso oraje kwandika agenda yao bia mono inchege ndoda irandiri kole yega hali eri uchi gutumeka bado mapema na vera abenkoroka nandi ndasiketera kini boda mapema igen tekenene ikiroko gande safari igen tugusaba Nyasaye mono oike safari eri uchi doesn't matter ngali kiuchi gutumeka nandi yene rebono enchiri tobana tetorareri abantu baito ebe gusi ebe kerase boni gagali terero ya mana una bono na no murayo ofisi akore gasi atari gotaka kungaina abana inchinganda asigete kusenda asigete you see una wa brother mission muna mbale bete to kuibisa maka ya Matiang'i of course inchiro musi njabo to gocha kokoneli Matiang'i right chiro musi kera ni maete nande turgo chugwaka tumwakire ngasinge no musi ominto lakini na watu track record yebintu bira akoreki akorire so igolo yegali ero bado mapema baganye mapema ribori ndire gaiga narege ko kumisati kurwa Nyamira abatabanga nigo akuboria abasayabo muroberi kibabwate igoro yabagaka nabangina ngorengito chake na tora cha Geoffrey misati kurwa Nyamira abatabanga mobaere emeroberi kimubwata asabagaka nabangina mobaye basenge njotabanga nabasayibuka muri getigo chigokonya meroberi kibuna yobwata se wodi ya sana ncha aso kuyana liswali ryo yo abantu baito batakire ba understand chigasi cyo mu MCA no mu MCA egento tachi gukora mono iguru ya bagaka nabangina no ko make sure nga views chabo chekire governor through endo geto nga public participation ko make sure ngento kire abana inchi bakote batagete ko ikiri ole governor na ande no ba promise ri ko make sure nkubwati ole gusengwe ko ole governor ange abakorere gento kire akoreki a promise ikera bona mune mu MCA indombio mono la chiko te yanga bangena ngano chipa korere gento kete bakaka chipa korere gento kete no yeah Geoffrey asense moyago tomanyango narege gotakire ko manyanga na bera abe mako genda igamo mugo chiko korra basayibuka mweba bangena nabagaka no just sense moyane abangena nabamana sana no na se e community yaitu bote ne abana bagaka nabamana sana banta bonsi mbaga netio boraibo buya oboraibo ko bakonya koranga amagania ba koregende keke
aikeranire kero obwate usiane engia n'abantu bamino nabo kobaereza your responsibility kwa iru elindo bakorere egasi namba eyemo abantu abankomaite nkonyora ore chiparanchira abamusie bakoegu bagerukira omwemusie obageru bona ebinto bunebi nabiri kokonya sana abantu baito because they need these roads elinde bachirana n'echiro omuntu natagete pareye ochirano eroche troche kine gintu giakonyire abantu aba banene nahande ebinto buna abangi nambale bale sama bale ebyombegete igokonyara bire registered temine tingati inga responsibility cyane nche bweka ninyare gwikirania amagani yayo lakini through gwikirana ta leaders bali babwate chikorende chiokokonyia ebinto bunebyo nabokonyara gwakora egento keke gwakonyira abantu bonse tiga bono tuske asogo kuchikokorera enkwana yo kurigeria kurwa se serikali ene na ikero gukwana buno musae ase kerengeri kyako serikali yabekire meroberio eisaine yoko bakonya abasaya soko basire njire mu sende baigendereri na bego koba obwororo bogweso yasobora ibuno bega bwa gesiasa. Okay. Nambe yamo serikali yaito ya feli sana abasaya andu insokora abasaya babere bakorera amatuka mangi because even chiraiti chinyinge nchiri gokora gasi because okonyora bintu binge mbiri goikirani kubonio takeire ebinto biri omaite kerabara bya baenge gochoru ebinto mbire ba promiseti bagochikonyara kwa bakoreta ase iroka sabasaya baito bagatebanga nkochikubare ko create more job opportunities rinda basaya baito banyore chigas kero montaña ora at least na bota sa kora gento kieki asa go soera lakini eso koligere most of the time basaya mbali go benefit eso koligere no ne nyota program yaja this something from the World Bank na ande ne gento kia kero kienge kia World Bank eso koligere one of the government ya ko ko bagi gento kieki ko be kia ebene ando eso koligere linkeli badrenda basaya ba konyora mbali go yakonya kwa mwacha komnya kiku toroji ebinto ne binge serikali ya bereke kegoto sukuma gochenya Simon eso cha sore Bernard asa kerangeri kya serikali ya bekire meroberio yoko bakonya basae basana basae bose merone bekire na basae batara ya mukaba eko ndo nateba go ase igore serikali I think ngane to some extent netemete kere krokolgeli in most of these developing countries unemployment na challenge na basae bari in large numbers. So ndatenga serikali itungo temere na bora gwetire program my brother mention for a nyota program mbatema asumusa yuri rumungaini abe sina be komukonya no kerenke namba ibere amangana ya usinga program akonyira basai bakabake bali ba kwa chika chokoboko so na namba isatu ase chikwerende cyala to chichitivet cha free through government in previous years binde bya koreki bya kabero asomusayo uriyo amwire ngabono chidigiri chinde chi white collar jobs nchiri gotokonya wamwire yanire okorire gasio koboko ndishiwa ngawike koreki abe komokonya bona senda tebe government ya feli abasaye nasuku barwanera obwene bwabo bona basaya baito bagosoka to outside countries bona Russia basaya baito baenda to kukwero the government today go say akore kende same case in Arabic countries basaya baito bachiro monto chande kamba kokwa government is not doing anything yeah tigaba naso gukorera korengi twasangira mange no gusaba gwitunga mochi konyora ribaga nyasaye ka wanjari gwikirane bokorerwe no buya gucyase abana nkito cyake na Bernard nkwana yago yo mwerio ucyase umwana inchi we wodia nyakoe ukorigeretie ure no basemeria nga no rigetie wene ganga yo guchikomokonya aso gusiekere nkwana itugutukubwa rero bya mano inchobane ngento ndate ukyo mwerio ngento gitangani tingana ria litangani ko anda saba sae baminto asaba sae bali bakoliye kero ubuneke ngoliye chisegi chi online njiko kosa chinare ande manyanchi kolteki chiro namba ibere guchisaba sae bali bakurwanya basae baminto tikatote mako wa kind of civilized to abasae baminto libaka tubategerere tuigunga nkibata gitiko tokorera na saba abaki kura ntige ndona batinge ngaki asebono mapemere
tikabarigereria abarai bari bari ofisi kigocha gwikenga kieri bono bagwa kekura nari bakorigeria ngaki oyo na tutebetieke na korete takoreti na takorete mubeki kando no korete muirani na takoreti tigeringa sawa bakobori ningo oranyara gutokorera kiri tutagete bono kurusinde nche I want to tell them nga ninde ready bantume bakorere mirimo mbiyama Eso sore Geoffrey naenda bukuru nkwana yago yo mwere gochaso mwana incho nyati ko kurigereti ora no basemeria ochiko makonya samagani yae mbiyama nambe yamo ntebyo mwana incho nyati ko ward mbiyama sana asa bange bali banyarire ko bakongo moyo because nabo chake gento onyore muntu tayo ko tegerana no yomo lakini asena ikere boniga I'm very proud of my people from Nyatiko ward bali banyare ko bagontebi you can do this iko mbakere mbya monene sana na ndemba tebiga ubura inya sayo koru titokwa moyo kabera nyarikane umura yoli robisi taraikirani magani ali abwente goikirani lakini inche ekerengere limbwate gocha sabantu baitu banyatieko nekerengere likirekia na ndikira nyari ko bakego konya ewodi yaitu iko kimura anche mokwa moyo tigatoteme tubwatira negende keiga nande ni maita abasembale bakonya kominyokia bakonya gotominyoki una umwishimi wate ababande online nche from my side nkwanjira nando ndibwensi okwana kende yons because at the end of the day kende kinkeli ko affect go senkeli ko ntanga tinga ndre kinta kete gokora igonja accept ondete yonanya kora mano online bonsi ko batebi naki ntuna banta bamo ekerengere ke tobwate na sengencho yogokorera abantu baitegas elinde gasi arrokane buya nande gento kende ntete ko bateya abantu baitonche mbo tamen ko batebi ndeiga unande iga ntene gento ntagete one time yoka nge one time nkole miaka 5 nkole gasi ekorokana era ngoni nsobo bunge inere egento ndengereti asa abantu baitu banyatieko nabo bumgo butinko enda onyati wodi anetina akora gento gekorokana kerachiko kufutia abantu bande gojiskari yamon Biamano Bernard Omanda na boigo Geoffrey Moruri asoko irajinga gichaino wikira nase studio yeito Ensoko TV go sangano mugusi abigo mwanchu murigeria ande mono kurwase chiwodi chirimo kurutoko bagandia mayanya sai kagwancha mokonyarari bageriga mwikira ni chire chiga mwarire igaiga nayo mwanchu murigeria togatebambia mona soko sangana into asenkwane abene kurutowa chagete wikachinga kechiga nyasai kagwancha nande tochunga ko tokonyarari bagari ndio gusanga nabagani baito nchenkuru kwa Clinton Ndigi asiri bagari timu engi makuru ase studio yakabere abankonya kwa ni kamera wine chibicha ngochara senchirengia tokate butu arubutukobia abibagendere kwego kene miroberi agenda tasembeo Ensoko TV.